Ken asó onora? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onora bála asón né? Alhamdulillah, Allah taala onora bála raikké. Yián to ar murubbi sáb ekkán. Ze manúic ókkole híjorot goráre bicí bodda nuksan buli óre buijjé. Sobse foila añí ennan hoiyum de, añí honó alem no. Manúic inottu imanor bicí komzur asé. Wallahi, imanor bicí komzur asé. Añára Rohingya koume beggúne zani de ki, añára Rohingya koumore Moge edda Borma loi miliyóre, plan goríyóre, hodún noiya uggúa foñsa maiyafuar inzam ekkán di, 2009 mazé Rohingya koumore beca beci zulum ókkol goijjé, beca beci añára Rohingya maa boinain mari félaiye. Yahá tok ke IDP kemp foijjonto bainné 62 mazé. Yar baade añáráre mosjid madrasa ókkol tala mari félaiye. Tóile alem ókkolore kuruta fintó no der, manúic de asé nomaz foitto zaito no der, azan dito no der, iín beggún fabonti di félaiye din Islamor uore. Hone? Bormar hókumot edda Moge miliyóre. Tóile añí musulman de tálla buli óre añáre zulum endin goijjé de no? Añí musulman de tálla añáre mari félaidde no? Añí zodi diner nam zodi ki gorí félaidde óile, inkar gorídde óile, nauzubillah, hoóno no sai. Zeén añár bútore iman asé, din asé, din Islam asé, zibá kolima córif foijjí añí, íba zodi añí inkar gorídde óile, añí beggúnolla sef tákir. Eén ódde óile añáttu din Islam basa foredde óile, din Islamor nam zodi kayem raká foredde óile, añáttu nize zodi basa foredde óile, añí din Islamor uore táka foredde óile añáttu hámaka añí híjorot ói giyói de ennan añálla beci né náki, náki añár somboti táki giyói, doulot táki giyói, gór táki giyói, bari táki giyói, ennan beci óiye de né náki añárattu híjorot ói imanor uore así de ennan beci óiye de? Mor bái ain murubbi ókkol, añára ekkán ennan ekká gorí hoó sai. Ende manúic ókkol matite awaz dite dhoóñr buzurgor dhikká gorí, súbir dhikká gorí awaz de. Bodhoilla guru homma saiyó tuáñra. AI manúic zeénni hoór, nam no dóridde, añára honó gurúp no. Hotá buijjó né? Cáye eçé boóut manúic asé, añára hóde gurúp no, en hoiyóre hoó, añára eçé hóde gurúpor mazé hóde honó gurúp, honó gurúpor façot zaiyóre hóde gurúp ibár mazé hotá hoói no faribó. En hoó, kintu hodún Bangladecór uggúa nombor, nam no dóridde ri, edin ekká rekód aní diyé. Banaiya ekkán rekód aní diyé de, manúic óiye, obazi, Arsarore fidorore tuli diya rekód ekkán eçé aní diyé. Banaiyé de. Uzure biye banaiyé de malla. Mottú en laiggé ibar hotá tará maze. Buijjó né ze? Te, zennan sóiyi, zennan hók asé ennan hoóidde. Añárattu mor bái ain boinain ókkol, murubbi hózorot ókkol. Añára Bangladecót híjorot goríyore añárar imannan asé. Añára nomás fori farir, dormo gorí farir de ennan, añára din Islamor uore así de ennan, añárattu beci, añárattu ennan beci. Kintu Arkanor zobinor mazé añárattu mal doulot, gór, bari, gari, beggún gilóiyo, iín hodún duniyabi jinis. Tóile añárattu ki gari bari beci óiye de, náki añárar dormo beci óiye de, náki añárar din Islam zennan asé, añárar bútore asé, yían añáralla beci óiye de? Añárattu din Islam ennan beci óiye de óile añárattu din Islam man basai faijjí de ennan beci no na? Edún kiyólla hoó farer? Hodún hodún maincé 50 bosór lóti iktiyari luwat asé Rohingyar mehénnotor mazé ham goríbo buli hoiyóre. E 20-50 bosór fura zargói de aijjó foijjonto iktiyari loiya no, yó koum inottu. Aijjó foijjonto social mediar mazé ai gurufe gurufe aiyóre gal marar gaidde. Becorom hotá no né ki ennin? Begairot hotá no né ki ennin? Aij foijjonto guñça 50 bosór iktiyari lodde, toiyari lodde Arkanor mazé ham goríballa. Aijjó foijjonto ítara de asé iktiyari loiya no óiyo, toiyari no óiyo. Rohingya koum hótom ói giyói. 2012 mazé zedún manúic mari félaiye, Arsar zoriya manúic dóngco óiye hoilé, tóile 2012 mazé 2009 mazé zedún manúic mari félaiye, iín hár zoriya dóngco óiye? Toi tuáñra ar zeéndin niki 40 bosór, 50 bosór foijjonto iktiyari loor, toiyari loor, Rohingyar mehénnotor mazé ham goríbo hoi dhoóñr dhoóñr bajet dóri boi táikko. Toi tuáñra hoçé gila 2012 mazé? Fottí uggúa Rohingyar gura gura fua fua foijjonto. Añára Rohingyattu hodún manúic asé. Añárar de asé cántilla buli óre, añáralla buli ham goríballa buli boi táikke de, añárar de mari féler, zulum gorér, añárar gór bari furai di féler. Aijjó óile aibó falla hoiyóre manúic 2012 mazé sómoi táikkil de manúic beci asé enni. Manúicoré mojbur gorí félaiyo onora. Tuáñra thiañ bebohár goríyoré, Tiañ estemal gorí, hé, Bangladecór kessú kessú focáconore tiañ hábai hábai, tuáñra dhoilla bodhoilla de asé, giya ókkol, hotá ókkol lagai diyóre, falana goijjé, dosana goijjé, en goríyore de asé tuáñra Rohingya koum inore zulum goijjé, dóngco goijjé, bisar goijjé, en ten hoiyóre tuáñra de asé, hóraf hotá ókkol lagai di diyóre tuáñra de asé, ki goijjó de? Manúicoré mojbur gorí felaiyó, hók hotá hoibálla, manúic ókkolor hók hotá hoi no farer, hók rasta bái zai no farer, manúic ókkolore mojbur gorí felaiyó de. Toi tuáñrattú córom no lage? 40 bosór, 50 bosór lóti boi táikko, aijjó foijjonto añára iktiyari loidde, aijjó foijjonto añára de asé toiyari loidde, ehón hoódde córom no lage? Aijjó toiyari loi ano, iktiyari loi ano. Tuáñra honó ennano misá hotá hoi faribá né? Tuáñra Arkan Rohingya Salvation Army re hótom gorí felaibálla bóli, duniyattú nissanabud gorí felaibálla bóli, ekke uggúa, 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 bosóror mazé uggúa, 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 uggúa guruf nelaiyó. Nelaite, nelaite tuáñra Arkan Rohingya Salvation Army re duniyattú hótom gorónnan tuáñrattú foroz dhikká ói giyói de. Tuáñra laste zaiyóre Mog bagir loi foijjonto mili giyói goi. Dhoóñr dhoóñr gal marór gaidde, dhoóñr dhoóñr gal bisór gaidde, beháya koum ókkol. Mog bagir loi foijjonto tuáñra mili giyói goi. Iín misá hotá néki? Jomuna Newsor mazé, Bangladecór Jomuna Newsor mazé marisó. Ói Bangala buzó de, eçé Bangladecór mazé Rohingya kempor manúic asó. Gom gom manúic. Jomuna Newsor mazé maro ehón. Añára mazé moiddé Mog bagiré saport di, hé, tarár loi hotá yó asé. Tarár fúañti ham gorí, añára tarár loi mili zuli óre Borma hókumotoré mari, añára dini manúic, dini koum ibá táki undi. Misá hotá né? Misá hotá né endin? Misá bóli hoi faribá né? Mog bagir loi foijjonto millo, ar sára duniyattú hótom gorí fela foredde ennan tuáñralla foroz ói giyé de tálla. Yá ar mottó aiyóre. Aijjó foijjonto iktiyari loi ano yó. Tuáñra ki goródde ela? Yá kempor mazé maramari dór, tuáñra, tuáñra. Hé? Untú hoódde añára ettefak óibolla bóli óre añára de asé discussion gorír, ejlas gorír, hoódde folana, moulovi sáb fúzun asé, mastor sáb fúzun asé, uggúa bóle mastor Dil Muhammod bóle. Wallah billah tillah hoiddé. Militeri loi mili ARSA maribálla bóli óre. Zammoinna zibá niki mastor Rofik asé, Amijja asé, Amijjare loi giyé. Nakaka gáñthi ennanor mazé. Kintu ítara hodún maincé nam nodóri diri, honikka nam dóra nozadde. Amijja hoóde ítar nam dóri faijjum añí. Íta añáttun ar uoror manúic no. Hotá buzí no ziyá? Toi ítara manúic ókkol de, uçé de asé manúic ókkol. Dhar Nakaka gáñthittu añára, intu dai aiccé de manúic. Eçe foijjonto añárar loi maincé hotá hoó. ARSAre maribálla. Hotá buzí né? Íte bóle ar mottó eçé bóle ki manúic bóle ettefak gorédde. Aijjó foijjonto, aijjó foijjonto e koum endine ARSAre hótom gorí felabálla bóli óre aijjó foijjonto tarattú dilottú onnanno zagói muhábbot hoóde ennanno aiyé. Aijjó foijjonto tara plan gorédde ki ARSAre hótom gorí felabálla. Iín goródde ki? Ar tuáñra aiyóre eçé aijjó foijjonto ARSAre cíkayot goró de. Tuáñrattú córom lagón sa. Córom nái tuáñrattú? Aijjó hoódde hoóde añára iktiyari loidde hoóde, añárattú hoóde aijjó hoóde ottó no óiyo, aijjó hoóde toiyari loiya no óiyo. Hé? Gura Arkanor dó Mogor hátor mazé. Mogor hátor mazé Arkanor zonor wójo óilde. Añára mazé moiddé Arkan Armire saport di. Ehón hoóde, e tuáñra. Tuáñrar hémayotor zoriya, tuáñrar hotá ín loi, tuáñrar intarviu ín loi, Bangladecór hókumote yó modot goijjé. Akol bon insán, onora báfiyoró só. Tuáñrar hotá ín loi, Bangladecór hókumotor dó foijjonto ítarar ki goijjé? Mog bagire hémayot goijjé. Hotá buzí faijjó né? Córom kiyá no lage aijjó foijjonto? Arkanor zobinor mazé ARSA ektif asé, kempor mazé tura maramari dór. Las hotá ennan, las báfa ennan Rohingya koumottú. Arkan Rohingya Salvation Armyre age diyóre tarár mataháte zodi ham no goródde óile, Arkanor mosala sol óibar honókka rasta nái. Añí onoráre hoóidde. Honó gurufore inkar goríbolla saidde no, kintu beháiya hotá, becóroimma hotá iín eçé añí no hoiyó gái social mediar mazé. Arkan Rohingya Salvation Army ibá hótom óizon goi mani Rohingya koum hótom óizon goi. Arkan Rohingya Salvation Army ibá Arkanor mazé no tákon mani Rohingya koum asé dé íne to táki no faribó, monot rakíyo tuáñraró hoitté. To aijjó añára Rohingya koumottú thaim asé, okto asé, ARSA aijjó active asé Arkanor mazé. Añára Rohingya koum zedún tonzim ókkol asé, ínottú ham gorá forer, en hoódde óile ARSAre muúntu rakíyore, ARSAr under or mazé óiyore añára beggúne ham goríbolla to iktiyar ói zagói. Kintu ARSA hono añárar maa baf no. Zennán sóiyi bála rasta asé Rohingya koumottú, asan rasta, ham goríte, ennán dahá didde. Ar goródde óileyo tuáñra ARSAre muúntu no rakí, ARSAre bad diyóre ham goríbolla soódde óileyo, wallahul azim, honodin mumkin no Arkanor mazé ham gorá.